Mejuah-juah man bandu kam kerina, Moria kekelengen kami i ja pa pe kam ringan. Seh kami enda paksana kita ngaturken dahinta, bereken kesempaten guna ngorati Kata Dibata si jadi bahan PA Moria i bas minggu enda. Jadi, sope denga kami erbelas erpalasken renungenta i bas PA Morianta, si pindo lebe gegeh man Tuhan i bas pertotonta. Bujur Bapa, arah keleng atendu si nemani kami. Ipakeken kami me kesempaten enda lako banci mpesikap kerina kegeluhen kami, gelah kami tuhu-tuhu ersikap i bas ngaloken ras makeken katandu i bas geluh kami. Babai kami ras ajari kami erpalasken Kesah Si Badia si iberekenndu man kami kerina. Endam pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebendu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas wari si sendah enda, e me kap si pertama erpalasken Kitab Imamat pasal 19, e me i bas ayat 32 iogeken kami, "Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku, Aku kap Tuhan." Janah Kata Dibata si jadi perenungen tole si peduaken, si buka i bas Epesus pasal 6, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat si peteluken iogeken kami ka man banta kerina. Kerna anak ras orang tua. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu. Sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena si ibereken Dibata radu ras padanNa. E me, gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Cibarendam Kata Dibata, baik i bas Imamat ras Kitab Epesus i bas oratenta i bas kita ngelakoken PA Moria i bas minggu enda. Salam sehat, salam tangguh Moria, uga beritandu kerina nande Moria, senina Moriaku i bas Tuhan. I ja pa pe ras uga pa pe si nanami kita selaku nande i tengah-tengah jabuta. Tetap semangat, tetap lit gegehta lako banci ndalanken peraten Tuhan i bas kegeluhenta. Si menjadi tema i bas minggu enda emkapen mehamat man kalak si enggo metua. Jadi enda sada pedah, sada kata si harus enda sidalanken i bas kegeluhenta. Mehamat ras pe i bas kita mperdiateken kalak si deban, enda sangat penting kal sebagai bukti kinitekenta nandangi Dibata. Wujud erkiniteken e la terjeng ikataken rajin ertoto, rajin kita ngikuti kerina dahin-dahin gereja. Labo e kal ngenca wujud erkiniteken ras pe mpehaga Dibata i bas kegeluhenta. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, lit dua bagian besar ate kami ipeseh kami sebagai dasar renungenta i bas kita memahami kata enda. Sada lebe, e me kap, bagian daripada mpehaga Tuhan, e me iwujudken i bas biak mehamat man orang tuanta, e me mehamat man kalak si enggo metua. E si pertama. Jadi uga wujudnya daripada mpehaga Tuhan e, salah satu bukti real nyata yang harus kita lakukan adalah e me kita mehamat man kalak si enggo metua. Jadi man kalak si enggo metua bukan hanya terikat ku bas nande bapanta, tapi man kalak si enggo metua. Uga kita mehamat man bana, uga kita mpehaga ia, berarti ini adalah bagian kehidupan kita mpehaga Tuhan. Jadi i bas si enda tentuna, kai dasarna maka enda ibereken man banta? Kai si iberitaken erpalasken Kata Dibata, bahkan pemberitaan daripada firman Tuhan? I je ibabai, bahkan diajari dan ingatkan kita kerina. Kalak si erkemalangen man Tuhan harus lit keriahen ukurna lako banci mere kehamaten man kalak si enggo metua. Engkai maka bage kita isuruh? Sebab Dibata sendiri pe sangat menaruh hormat kepada orang yang sudah tua. Adi sinen pe i bas Pustaka Si Badia ituriken, "Seh kam metua ku embah-embah," nina. Bahkan ikataken pe bahwa rambut putih itu adalah mahkota yang indah yang diberikan oleh Tuhan kepada orang yang sudah tua. Artina, i bas Tuhan mpehaga ras keleng kel atena bahkan mehamat ia man kalak si enggo metua. Jadi kita pe sebagai kalak si erkemalangen man Tuhan, kalak si mpehaga Dibata, harus ka nge enda silakoken e i bas kegeluhenta. Enda me sada bagin si iangkatken i bas kitab Imamat pasal 19 ndai, terkhusus i bas ayat 32. Uga kita enda, tandana aku erkemalangen man Tuhan. Kupehaga kalak si enggo metua. Bagaimana Tuhan mpehaga kalak si enggo metua e, enda me jadi ikuten sebagai anak Dibata. E maka si peduaken, e me kapen, konsekuensi mehamat man kalak si enggo metua, adi i tengah-tengah gerejanta enda lit kategorial Saitun, e me i bas kita engkelengi bahkan mendukung kegeluhen orang-orang tuanta enda, terlebih i bas kategorial Saitun. I ja i bas bulan Agustus enda ia ngelakoken hari ulang tahun Saitun se-GBKP secara kategorial. Jadi i jenda me salah sada wadah si banci silakoken tandana kita enda mehamat ras erkeleng ate nandangi orang tuanta, sebagai bentuk daripada kita mpehaga Tuhan, harus kita engkelengi ia bahkan mendukung daripada apa dan bagaimana mereka hidup sebagai seorang Saitun i tengah-tengah gereja Tuhan. Jadi bagin si peduaken enda, i jenda tentuna kai si iberitaken erpalasken Epesus pasal 6 ndai, enda sada relasi antara anak dan orang tua. Relasi enda teridah bahwa ada perintah Tuhan yang harus dilakukan di situ, yaitu masalah ketaatan. Sekalak anak taat ia nandangi kai pe si iajarken nande bapana, enda nuduhkenca ia mehamat man orang tuana. Beda mehamat ras beda mbiar. Adi mehamat berarti dia ngergaken nande bapana e, bicara uga pe kondisi dan keberadaan orang tuanya. Ipehagana ia, ihamatina ia, ikelengina ia. Jadi anak ku orang tua enda sada relasi si harus dilaksanakan i bas kegeluhen. Enda banci sioge i bas kitab Maleaki 1 ayat 6a. Menghormati orang tua itu adalah sada keharusan si harus silakoken. Sebab ini bagian daripada perintah Tuhan juga bagi kita sebagai anak-anak ku orang tuanta. Janah selanjutna si mungkin si jadi perenungen i jenda emkapen. Orang tua yang ada di dalam kehidupan kita itu adalah sebagai wakil Dibata guna mbimbing ras memimpin kita. Sebagai contoh si idah, Yesus Kristus. Bagaimana dia sebagai anak kepada Bapanya yang mengutus dia ke dunia ini, sada ketaaten ras kepatuhen si icidahkenna. Adi la min ndai kapndu ia patuh sebagai anak Dibata, banci sibayangken kai si terjadi i bas geluhta. Tapi wujud ketaatenna sebagai anak ku Bapa, Yesus Kristus sudah menunjukkan karya keselamatan bagi kita. Bage ka pe kita kerina, orang tua e sijadiken sebagai kalak si ihamati, ikelengi, ras kita bisa mengerti akan kehidupan mereka. Sebab orang tuanta, terlebih-lebih kategorial Saitun i tengah-tengah gerejanta. Kita enda kerina, la hanya Mamre, Moria, Permata, anak-anak KKR, kerina kita mendukung orang tuanta Saitun. Sebab melala orang-orang tuanta Saitun enda sangat membutuhkan dukungan dari kita kerina anak-anakna. Dukungen si ibereken kita e membuat dia bisa berpikir positif, membuat dia bisa semangat menjalani kehidupannya. Sebab banci sibayangken uga kondisi kerina orang-orang tuanta. La seri kerina kengasupenna, la seri gegeh daging kulana, la seri pengindo kegeluhenna nggeluh i bas doni enda. Tapi arah kehadirenta kerina, apalagi kita Moria, orang-orang tuanta, terlebih kategorial Saitun e, nyaman dan tenang dia ketika kita mengerti akan apa yang mereka butuhkan dan rasakan di dalam kehidupannya. E maka uga kita mehamat man kalak si enggo metua, enda e me kap sada refleksi si mbages si harus siwujudken i bas kita ngelakoken kerina dahin-dahin, terlebih-lebih i tengah-tengah gerejanta. E maka sebagai bahan aksi ntah pe diskusinta i bas minggu enda, lit dua. Si pertama, sharing pengalaman. Uga sedekah enda kita nehken kehamaten ras engkelengi orang tuanta, kai gunana man bana ras kai man banta. Pengalamenta tentuna sebagai anak-anak, sebagai Moria kita kerina, lit pengalaman si inanami kita i bas kita engkelengi orang tuanta. Adi lit denga orang tuanta si man kelengen, ula kita rahan nahan waktu ras pe kerna perukuren si banci sibereken man bana, sebab lit pagi paksana lanai lit waktuta untuk ncidahken kehamaten ras engkelengi orang tuanta. Jadi pengalaman enda banci situriken i bas PA Morianta minggu enda. Janah kai gunana man orang tuanta? Adi siperdiateken sikelengi ia malem atena, enggo pe ia metua, janah kita pe anak-anakna meriah ukurta. Sebab kai nina i bas kitab Epesus pasal 6 ndai, adi enda sidalanken, tentu lit kesempaten terindah yang Tuhan berikan bagi kita ketika kita hidup di dunia ini. Itulah yang dia nyatakan sebagai janji di ayat 3 i bas perikop Epesus pasal 6. E maka si peduaken, bahanlah aksita i bas ncidahken tanda keleng ate ras kepatuhen man orang tuanta, subuk i bas jabu bage pe man Saitun i bas gerejanta. Aksi enda cuba siarihken i tengah-tengah gerejanta i japa pe kita ringan. Uga kepedulianta dalam bentuk aksi si nyata, si banci igejapken ras irasaken kerina orang tuanta, baik i bas jabuta bage pe i tengah-tengah gereja sebagai kategorial i bas GBKP enda. Enda me sebagai persinget man banta i bas kita ngikuti PA Moria i bas minggu enda. Kiranya semangat kita, sukacita kita akan diberikan oleh Tuhan ketika kita bersukacita menjalankan firman Tuhan i bas kegeluhenta kerina. Selamat mengikuti PA Moria man bandu kerina, nande kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu sebagin enggo irenungken kami. Bahan maka persinget i bas PA Moria kami enda, menjembatani kami kembali, lebih menyimak dan melakukan apa yang Tuhan kehendaki bagi kehidupan kami. Enda me pertoton ras pengarapen kami, i bas Kristus kami erpengendes man baNdu. Amin.